onda mis fresh leaders? Antes de ver el vídeo, les recuerdo que estaría chingón si se suscriben al canal, y claro si nos regalan un hermoso like. En el vídeo de hoy verán algo muy diferente a lo que comúnmente hacemos, pero no importa porque este canal es de todo un poco, así que se nos ocurrió la brillante idea de hacer un bike check, además el buen Kenneth hizo muy buenos trucos con su BMX, eres un crack perro. Y sin más que decir los dejo de molestar, para que disfruten de este video. ¿Qué onda banda? Yo soy Kenneth Vélez, Race Leaders, y hoy les traemos un bike check de mi BMX. Y pues comenzamos amigos. Yo traigo un par de aros Odyssey Hazard, delantero y trasero, de doble capa. Traigo un par de llantas Demolition Machete de 110 libras, 3.40. Traigo una horquilla, una VG Minerva me parece. Traigo unos valeros sellados Mutante. Y traigo un poste Federal y un manubrio VG Rosa Brava con unos puños Vital. Del lado central tengo unos pedales Odyssey, los viejos confiables, unas palancas de 3 piezas Einstein cromadas, un plato, un avance de 25 tiempos S&M, una cadena Redline me parece. Tengo una masa de cassette Primo Remix V1, ya muy vieja pero aquí sigue bien firme. Traigo un protector de masa Primo, y pues del lado de arriba traigo un poste pivotal Vital y un asiento Premium pivotal. Del lado delantero traigo una masa Hyundai y valeros del centro también Mutante. Y pues amigos, también traigo un cuadro Fit Piqueco de tasa interna, valero sellado, medida over, estándar. Papus ya volví jajaja, pensaba seguir diciendo estupideces, pero mejor les pongo los trucos del Kenneth.